Mi tin 12 aña eigenlijk den ambulance y bo por compara 12 aña pasa cu awor akinan. E ta, ja, nos tin un trafico mas druk cu normal, specificamente ora durante di Watty Vos Boulevard. Tin momento cu ta e horario nan cu ta bira druk y nos tin cu un ruta alternativo. Tin hopi biaha na punta tambe di con ariba rotonde nos ta coriendo slow tin biaha, pero esey tin un motibo su tras. Basicamente, despues di opleiding nos a haya pa pashentnan cu ban bisa manier voorbeeld ta basicamente cu pashentnan cu nos a haya eigenlijk door di accidente grave, problema cu nek en zo. No por bo no por core duro cu nan, anto ora e nos ta core poco poco riba rotonde, pero basicamente eigenlijk e trafico ta birando mas druk dia pa dia, pero ja, esey ta door di volumen di auto nan cu tin riba caminda. Ja, nos tin central di brandweer cu ta guia pashent of e persona cu ta yamando e pashent e momento ey kico pa hasi mientras cu nos ta na caminda. Mirando cu semper ariba cada warda nos tin tres auto, dus tres ambulance pa dienst, dus nos ta purba di maneha esey pa nos por yega mas lihe posibel. Manera mi ta bisa semper na tur caminda, e trabou di ambulance, bo, ja, pa mi anto bo tin cu nace pe. Bo mester tin un curason p'e y di nada bo ta bay añas y dedica na dje pasobra e momento ey e persona ta den dolor, e persona ey mester di bo, bo tin cu hala tur locual ta bo mes ta pasando, hala un banda, pero e pashent e momento ey mester di bo. Nos tin añas ta trahando, at least 10 aña trahando ariba e dianan aki. Danki na Liberato Hoek, eigenlijk nos hefe, cu ta bayendo dia pa dia mas grandi, dus e aña aki ta eigenlijk un dia mas un aña mas grandi pa nos.